Швыщымта бзита, хвду зыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу натра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Россия гӏарбара форум апны Къарча-Черкес Республика амш гвыргъьахъвла йакӏвшатӏ. Зынцӏра шабгу асабиква рарыпхьара йазтыз Хъабльахь Аскьар Россия Федерацияла адгара зму арыпхьагӏв хьыз гӏайквнадыргатӏ. Афырква рымш дырлъапӏатӏ Йынджьыгьчкӏвын рапхьарта апны, Юнармия адкӏылара йащтагӏайуа абанпара нарахвтӏ. Декабрь 8 Москва йакӏвшауа Россия зхьзу гӏарбара форум апны Къарча-Черкес Республика йрымшын. Хӏуагӏахъаква рхабзаква йрыквхта йгӏадрайгвуз асасчва рылапш хъызхуаш джьащахъва щарда рыздрахӏазыртӏ. Йапшым анархараквала гӏадгарата хӏыззынадзаз йрыквгӏашӏастӏ. Хӏреспублика йтабзазауа ауагӏахъаква сквшышв щарда йгӏарылыргата йырхчаз рцӏасква, ркультураква йгӏарбагахатӏ, йапшым анархараквала тшауацӏызхуа ачӏвагӏвчва рынхараква, йджьащахъваз атеатр ргылчӏв, ауагӏахъа мацӏаущаква, датшагьи щарда. Ауи зымгӏва Къарча-Черкес зышта црийу руагӏахъара йадамыгъан. Асасчва чвала-тшычпара аламкӏва йгӏаншауа зымгӏва рымаджьащахъван. Къарча-Черкес Республика рымш дахӏврала йалдыргатӏ, ауаса астенд ужвыгьи йаъазлуштӏ, асасчва йырзыхътӏ. Россия Президент Путин Владимир йунашвала Гвым-кыт абзазагӏв Бежан Кьарим йыхьыз зхъу апхьарта сквш 100-бжакӏ унашва хъызцӏаз Хъабльахь Аскьар Бакьмырза йпа Россия Федерацияла адгара зму арыпхьагӏв хьыз гӏайквнадыргатӏ. Арыпхьара йкъарута йалайцӏаз, сквш щарда йъачӏвагӏа дазцӏабыргта дъанхаз ахӏатырла Хъабльахь Аскьар Россия Федерацияла адгара зму арыпхьагӏв хьыз дадкъвгагӏвхатӏ. Ауи апш унашва хӏкъраль апрезидент Путин Владимир йчпатӏ. Хъабльахь Аскьар Пятигорск ддрайгван йайхӏвхӏвтӏ, арыпхьагӏв йынхарахвы аквырцӏаз швабыж йгвапахатӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йныбжьгара унхара асхъан, ари апхӏвыс нудахӏвра асхъан угвы йалахӏитӏ, чара зумчпауа йапшу. Хъа дыгӏвнарбитӏ. Щта ахъазыкӏ ушацрахӏвамыз анхарта, асабиква рбзибара, йакӏвугашаз ауыс зджьара йананахӏвахра асхъан агӏвычӏвгӏвыс йхъала духитӏ, йгвы тшауацӏнахитӏ, пшдзата йбитӏ. Хъабльахь Аскьар Тбилиси къральыгӏва университет дырра гӏацӏиган урышв бызшвали литературали асабиква йрыпхьун. Сквш 55 дынхазтын, ауат йрыуата асквш 50 апхьарта унашва хъицӏатӏ. Адуней гӏащаквгылынгьи уагӏа гвыпта тшадыркӏылта йбзазауищтара арыпхьара щаквгылапӏ. Арыпхьара гӏаным бзазара гьаъам. Арыпхьара гӏаным къраль йгьауам. Уампхьазтын угӏазылцӏыз заман дукӏ анаъаз алагаква урапшхитӏ. Ауи апшта сквш щарда тшахӏваджьуамца, знара йбзипӏ, знара кӏанхӏцӏата датша закӏ гӏахӏахвта йалахӏрыпхьушта йрхӏватынгьи, йырхӏвалагьи йырчпалагьи арыпхьагӏв йгвы хътӏыта, йпсы хътӏыта, асабиква бзи дырбауата дынхутын, дырра цӏола йызрытуатын, ауи апш рыпхьагӏв хвдудза йымата счпитӏ. Саби йзампхьауа гьаъам. Йнархъата йазымырпхьауа аъапӏ. Ауи апшта асаби хьыла йзыркшакваз джьакӏы ауи йгьауам, ртгӏачвани йари, йтгӏачвама йауатынгьи, уара убзизтын, уара упшдзатын, йшакӏву апш дурбутын, рхъа ду йдурбутын, ухъарла духытын, хвдудза рыквуцӏутын, ахъазыкӏ йаурыпхьарамкӏва нбжьагӏв айцӏбазша йуымутын, чакьа зумчпауа йауаштӏ уара йгӏаушӏыргауа, уара ухӏаль, уара учпаща шабгу ауат рхьылагьи йкшуштӏ. Ауи анамысгьи гӏацӏцӏхитӏ, адабгьи гӏалцӏитӏ, ахабза пшдзагьи гӏалцӏитӏ, агӏвычӏвгӏвысарагьи гӏалцӏитӏ. Йызланасырхара гьсыздырам, йахьгӏанаурхалакгьи агӏвычӏвгӏвыс йпщылата адуней дызлакву шабгу йызквнагауа йгӏайхӏата анабагьи атгӏачвагьи рацкӏыс апахь ацкӏысгьи арыпхьагӏв гвыбзыгъа йаъапӏ. Насып зму саби бзи дйауапӏ арыпхьагӏв, насып ду зму асабиква арыпхьагӏв бзи драуапӏ. Чкӏвынта шӏыц-шӏыц салагахзарквынгьи абзазара апны ара схъахӏба зынгьи йгьсымырдзырызтӏ, йара ауаса йсчпахрын. Ауи ахъара арачважвара ахъала гьаъам, гвыла, псыла лхъагӏата йызбитӏ, асабиква бзи йызбитӏ. Асаби бзи дмубара асхъан сабитӏква гьзыбзазахуам. Арыпхьагӏв гвапа, аунашвачпагӏв гвымчӏва йынхара йанакӏвызлакӏгьи йгӏалыркӏгӏун. Ауи Россия Федерация йалакӏу арыпхьарала гӏатгара зму анхагӏв хьыз йымапӏ. «За трудовую доблесть» медаль гӏайквнадыргатӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму дарыпхьагӏвпӏ. Аправительства, ауагӏа райззара, арыпхьара министерства йгӏайквнадыргаз ртшхъвагаква щардадзапӏ. Ужвы Россия Федерацияла гӏатгара зму дарыпхьагӏвхатӏ. Ауаса ауат зымгӏва рацкӏыс Аскьар Бакьмырза йпа хвы зквицӏауа асабиква рбзибара акӏвпӏ. Аучебникква хӏрыпхьагӏвгӏваца йырнула уашӏасырквын в рамках учебника рхӏвитӏ. Асаби йхъала ауи мачӏдзапӏ. Ауи йаргьи дсахтӏ йпынгьи дзапхьуштӏ. Интернетгьи закӏ гӏазгӏауаш йдынуаштӏ. Ауыла йаъамкӏва рыцӏа йджьащахъву, рыцӏа дзрыласуаш, йгвы рыцӏа йхъызтӏуаш, йакъылла дпшгӏаныс дызчпаквуш ауысква датшагьи гӏауырсабапта, акнига йызлахӏрыпхьауа аъамкӏва ауат акӏвугашутын, гӏвангьи хъынгьи рыцӏагьи бзи уырбуштӏ, уыхвгьи хъалуаштӏ. Апхьара абжьари ауат ацрахӏвапӏ, ауи апшта апхьари абжьара рпны йгӏауахвырквын абжьара апхъа йсыргылитӏ. Ауи амщтахь апхьара гӏайргӏатӏ. Ауи амакӏырапӏ, ауи ззухӏвауа ачӏвыйа хӏва бгӏасзцӏгӏарквын йапхъахауата гӏвычӏвгӏвыс ду чпара атахъыпӏ. Йапхъахауата хабза пшдза йлауцӏара атахъыпӏ, хӏаль пшдза дазубжьара атахъыпӏ, гӏвычӏвгӏвысара йытра атахъыпӏ. Дгӏазылцӏыз йпсадгьыл бзидздза йбауата дъазланыс атахъыпӏ. Йкъраль атахъхарыквын дазымхъвыцуата дгӏагылта ащуакь дайахвта, абари йцауа апшта, ужвы хӏсабиква шпшцӏуа апшта дайсра атахъыпӏ, йуагӏахъа бзи йбара атахъыпӏ. Ауатква зымгӏва ахъазгӏваца йану аматериал гӏваца рутитӏ хӏва йгьгӏанахӏвум. Ауи хӏатырла йгӏаурысабапра атахъыпӏ щарда акыт ауысгьи, уагӏа пшдзата йаъугьи, хъацӏара златагьи, йхӏымазгьи, ауат йырчпазгьи, йырхазгьи, ауат йыршӏырпшуагьи ауат йузычпутын, ауи гӏвычӏвгӏвысара дута йсчпитӏ, абару цӏа йгӏалсхитӏ са. Хъабльахь Аскьар дчкӏвынта дызлалыз ачӏвагӏа мшзаджвыкӏгьи дгьамайжьатӏ. Ауи йбзазарахатӏ, йгьахъазачӏвагӏамызтӏ. Асабиква ргӏазарабжьара йынцӏра гӏайтӏ. Йнапӏы йыцыз абанпарипхьадза йгвы ахацкӏ, апхара тшыткӏ рылайцӏатӏ. Сабипхьадза йгвы йтшауа йдыруата, дасузлагьи йкъачӏваху йхъвыцра мадзаква гӏайзхъарцӏауата дарыпхьагӏвын. Ауаса йзыъу Аскьар Бакьмырза йпа асабиква бзидздза йайбауа акӏвзапӏ. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз асабша хӏкъраль апны афырква рымш дырлъапӏатӏ. Ари агвыргъьахъв асквш 2007-хауа йгӏашӏарышвта йдырлъапӏитӏ, ауаса ауи атурых бзидздзала щтахьла утхъахырквын ахъа гӏаджвыквылитӏ. Йынджьыщкӏвын кыт рапхьарта ари амш йадахӏвата йцбахауа акласс апхьагӏвчва «Юнармия» ззырхӏвауа адкӏылара йнарахвтӏ. Йынджьыщкӏвын рапхьарта апны афырква рымш йадахӏвата йцбахауа акласс апхьагӏвчва «Юнармия» ззырхӏвауа адкӏылара гвыргъьахъвла йнарахвтӏ. Ари айззара йалан акыт администрация анхагӏвчва, айсыгӏвчва райщчва радкӏылара, Къарча-Черкес Республика апны йызнапӏыцӏу Афаунов Исхӏакъ, Албыргӏан йгьи Йынджьыщкӏвын апхӏвысква радкӏылараква рунашвачпагӏвчва йгьи йджьгару ажвлара. Запш заманызлакӏгьи йара хцӏаракӏ амапӏ. Хӏкъраль афырква йанакӏвызлакӏгьи швапхата йхӏымазлитӏ. Йгӏадзынгылуа хӏабанпараква афыра ахъацӏара амагӏны рылархӏварныс йхӏмурадта йадыгӏгалтӏ уахьчӏва хӏанйара. Йынджьыгьчкӏвын йауаз Альбот Рамазан Афган айсра хъацӏара гӏайырбауата далан, ауи хабарта дыцӏтӏ. Ари атшын Альбот Рамазан йтгӏачва йрыртхра рмурадыз амедаль Афаунов Исхӏакъ апхьарта музей йынкъвыргарныс йырнапӏыцӏайцӏахтӏ. Йауа ухӏварыквын, Рамазан йцриква заджвгьи адуней дгьыквхым. Йахьчӏва воины-интернационалист р-общество хӏапхьарта йгӏайта Альботов Рамазан йунагӏва йаквнадыргаз амедаль хӏызгӏаргтӏ. Йауа ухӏварыквын, йтгӏачва заджвгьи дгьаъахым. Хӏара ауат ауи хӏитгӏачвата тшахӏпхьадзитӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи хӏкыт дгӏатыцӏтӏ, дхӏкытчкӏвынпӏ. И ари амедаль йгӏахӏыртыз Хвду хъагӏбитӏ. Йапхъахауата Аллахӏ дырзыразхатӏ ауи дызхъмаштылыз, ауи йхабар гӏаджвыквызгахта ари гӏайквназыргаз Аллахӏ дырзыразхатӏ. Хӏаргьи асабиквагьи ауи йынцӏра амгӏва Хвду азыхӏбауата хӏаъапӏ. Хӏкласс апынгьи «Парта героя» хӏва цӏыпх йгӏаджвыквырцӏаз акция, ауи йыхьыз нкъвнагауата апарта хӏымапӏта, ауи апны йыквхӏцӏата хваса гӏбауата йынкъвыгӏгуштӏ ари амедаль. Афган айсра напхьшвашваква гӏазыдсылыз рылахӏвараква гьхьуам. Ауи акӏвпӏ Абаза Аминат дгӏазпхьаз луыса йгӏалху атшчӏвара йгӏанарцӏабыргуа. Апхызква срылапӏ, станахӏватӏ, съану сымдырхуа. Хъарата бжьы пшка сан йгӏагатӏ, угӏагыл усырчуштӏ хӏватӏ. Ба ббжьы згӏара стахъыта сщтӏапӏ, йгьстахъым сгӏагылра, йгвынгӏвырам айсра хьанта спшцӏапӏ, бара йбсмырдыруа. Йсачӏвуа апхъарчӏвахъва сыквпӏ, апша сарыпшатӏ, Йынджьыгь адзы араъа млыквпӏ, сымгӏвайситӏ сзышуа. Абыхъвква рхъахьла хӏгӏакӏвдыршатӏ, афган душманква щарычӏварала амш акӏвшатӏ, йхьантаз заманта. Ари агвыргъьахъв дгӏадрайгватӏ хӏужвгӏанчӏви заман афыр, адзы йахъватшуаз асаби йынцӏра гӏазхчаз ачкӏвынчӏва Ли Назар. Ауи афыр мгӏаныла йгвгӏанаграква гӏайхӏватӏ. Ари атшын йцбахауа акласс апхьагӏвчва гвыргъьахъвла Юнармия йнарахвтӏ. Ауат ауыс бзиква йшырквцӏазлуш, ркъраль щаъата йацӏагылуаш шракӏвхушла ажва ркӏытӏ. Уахьчӏва скласс апхьагӏвчва сыста магӏны ду ззырбауа асабиква рорганизация «Юнармия» хӏаларжтӏ. Хӏара ауат ажва багъьа рахӏтатӏ, хӏацӏабыгрыныс йхӏыргвыгъитӏ. Служить России суждено тебе и мне, служить России удивительно. Тимур Альбина, Аракелян Миха, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. С 23 декабря в Кисловодском цирке премьера новогоднего шоу «Дикая планета». Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 929 860 80 36. Новогодние скидки в магазине «Вятские меха». Скидки до 50% на весь ассортимент. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Черкесск, встречай! С 29 декабря по 8 января цирк морских котиков и морских львов «Белиссимо» представляет потрясающую программу. Информация на сайте cirquebellissimo.ru. Скидка от 10% на лазерную коррекцию зрения в клинике высоких технологий микрохирургии глаза. Ессентуки, Гоголя, 80. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Самое время. Время избавиться от катаракты. Время видеть мир красивым, ярким и полным чудес. Хватит откладывать. Лечение катаракты в клинике 3Z. Подробности по телефону 8 800 533 90 82 и на сайте 3z.ru. Черкесск, встречай! С 29 декабря по 8 января цирк морских котиков и морских львов «Белиссимо» представляет потрясающую программу. Информация на сайте cirquebellissimo.ru. Улыбка возвращает зрение. Фемтолазерная коррекция зрения в клинике доктора Крылова «Окулюс Арт». Доваторцев, 39А, 43 73 87. Жарков дарит шанс выиграть ценные призы, а также главный приз – автомобиль. Покупай подсолнечное масло «Жарков» с акционной этикеткой. Регистрируй промокод с 1 октября по 30 декабря на сайте акции. «Жарков». Вкусно всей семье, выгодно хозяйке. В преддверии Нового года хирургия катаракты со скидкой от 20% в клинике высоких технологий микрохирургии глаза. Ставрополь, Юности, 42. Черкесск, встречай! С 29 декабря по 8 января цирк морских котиков и морских львов «Белиссимо» представляет потрясающую программу. Информация на сайте циркбелиссимо.ру. Внимание! С 13 по 16 декабря распродажа ивановского текстиля и трикотажа. Одеяла, подушки, матрасы, комплекты постельного белья, полотенца, халаты, пижамы, носки и многое другое по низким ценам. Черкесск, улица Горького, 8, Центр предпринимательства. Скажите, а в чём секрет вашего долголетия? Просто дело в том, что у меня ВИЧ. Как так? Ну так. Раньше я жил как попало. Но ВИЧ всё изменил. По врачам начал ходить, привычки вредные бросил. Слежу за здоровьем, и вот дожил. Вовремя поставленный диагноз и начатое лечение сохраняют качество и продолжительность жизни. А ты месяц до врача дойти не можешь. Абаза район арыпхьарали культурали аунашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира йцӏыхъвахауа азаман уыста йакӏвыргашаз йгьи арыпхьагӏви абжьагӏви рысквшаурала дахӏврата йрымаз хӏахьалыргӏвазатӏ. Уже расахӏат уыс щарда акӏвхӏыршитӏ. Йапхъахауата йспхьадзауа асабиква, 11 класс йапхьаквауа, рхъвыхра сочинение ргӏвытӏ щарда мцӏуата. Ауи асочинениеква хӏсабиква йырзыгӏвтӏ, бзита тшаздрыхӏазыртӏ сквша ауацӏа шабгу. Уже тынчта аэкзаменква тшаздрыхӏазырныс йахвитӏ. Уже расахӏат арыпхьагӏвчва, асаби гӏзарта йынхаквауа хӏпедагогква раныкъвакъвраква акӏвхӏыршитӏ, муниципальный этап акӏвхӏыршатӏ, швабыжта джьащахъвата йакӏвшатӏ, аучителяква Йынджьыгь-Чкӏвын апхьарта апны йакӏвхӏыршатӏ, урокква, апхьара сахӏатква гӏадырбатӏ ауаъа. Ауи акӏвымкӏвагьи ропыт работы, рынхаща бзира щарда рымапӏта ауатгьи хъагьи йгӏаквчважватӏ. Апхьара сахӏатква джьащахъван, ауат йгьапшымызтӏ. Дара арыпхьагӏвчвагьи сквш щарда йынхазгьи дгӏалалтӏ анкъвакъвра, гӏвба-хпа сквшы рахӏа йнымхазгьи дгӏалалтӏ. Ауат асабиква йшырзыъу, йшадрыпхьауа метод шӏыцта йрыму, джьащахъвата йрыму йырзыгӏарбатӏ ауи апхьара сахӏатква апны. Асабичкӏвынквагьи Йынджьыгь-Чкӏвын ашкол йрымдыруата арыпхьагӏв рзгӏайын, ауат швабыжта йыргвапхатӏ, апхьара сахӏат джьащахъвата йакӏвшан, бзитагьи азцӏгӏараква джьауапква ртатӏ. Сиздырума, йгвыргъьачӏвауа йджвылцӏхтӏ. Уже расахӏат гылартата йыркӏкваз хӏалапшыркӏвитӏ, ауат документ щарда йхӏызгӏаргатӏ, разработкаква йрымакваз шабгу, ауат хӏрылапшитӏ ужвыгьи. Апхъагылагӏв республика дхӏщтиуаштӏ, ауи бзита тширыхӏазырра атахъыпӏ. Ауи анкъвакъвраква магӏны щарда амата йспхьадзитӏ, ауи тширыхӏазырта асабиква дангӏарпырагылра асхъан рылагьи акомиссия ачӏвапӏта, ауи йшатахъу апш йгӏауырбаныс гӏапсара щарда апщылапӏ. Ауи апхьара сахӏат бзита йгӏайырбара ахъазла щарда тшадигалитӏ, атема гӏалихитӏ, аметодикаква гӏалихитӏ, рыцӏа джьащахъвата асабиква йшырзалуаш апшта приёмквакӏ, сиздырума, наглядный материалызтынгьи датшазтынгьи. Ауи йара арыпхьагӏв йдырраква рыцӏа йаланархӏитӏ. Воспитатель года ззырхӏвауагьи акӏвхӏыршатӏ, уж щарда гьцӏуам. Ауи Псыжь йтагылу асабигӏзарта «Звёздочка» апны йакӏвхӏыршатӏ. Швабыжта бзидздзата йакӏвшатӏ. Йалалыз зымгӏва авоспитательква бзита тшдрыхӏазыртӏ, йапшым азанятияква йахӏдырбатӏ. Асаби хвыцква швабыжта йыргвапхатӏ, джьащахъвара щарда алан, абар ажвата йсхӏвапӏта, акосмос йцазшва апхьара сахӏат абауаса йакӏвшатӏ, авулканква йшынхауа рбатӏ. Сиздыруам, абауи апш джьащахъвара щарда аларцӏан асабиквагьи йгвыргъьачӏвауа йгӏашӏылцӏхтӏ. Ауаъа хӏсабигӏзартаква зымгӏва ргӏащтийыгӏвчваква йалан, дасузлакӏгьи шӏыцра щарда йхӏдырбатӏ, йырзылшатӏ рынхаща джьащахъвата йалу, чӏащыгӏвата йалу гӏадырбаныс. Ари аконкурсгьи магӏны ду амата йспхьадзитӏ, йауа ухӏвушызтын, абар Йынджьыгьчкӏвын асабигӏзарта йгӏатыцӏыз авоспитатель йшылхӏваз апшта, шӏыцракӏ гӏбара атахъыпӏ, чӏащыгӏваракӏ гӏбара атахъыпӏ, хӏсабигӏзарта хӏшӏылцта датшаджьара хӏанцара асхъан шӏыцра щарда гӏбитӏ, йхӏылахӏкӏитӏ, хӏангӏайхра асхъан рахӏагьи бзита хӏынханыс хӏтахъыта хӏгӏайхитӏ. Ауи лажваква акӏвпӏта, абауаса шӏыцракӏ рыларкӏитӏ, сиздырума, рынхаща рыцӏа йагъьта йшцуш ацӏыхъва йтагылапӏ. Цӏабыргыпӏ, ари асквш арпхьагӏв йысквшын, асквш ауацӏа ауи йапщылата мероприятие щарда хӏчпатӏ. Асквш ацӏыхъва йнадзитӏ, уже абар итогква подводить хӏчпитӏта, сара йшызбауала, Абаза район апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи руацӏа уыс щарда акӏвхӏыршатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи гӏатгара бзи йхӏымапӏ. Абар щарда мцӏуата Пятигорск хӏаъан, ауаъа округла асквш закрытие года педагога и наставника амероприятие хӏаъан. Ауаъа Албыргӏан кыт марамыз заведующая Джиева Оксана Рамазановна ртшхъвага гӏалыртатӏ, ауи асцена дхвынгылата. Ауи йшыжвдыруа апшта, конкурс далан, лауреатхатӏ. Ауи магӏны дута йспхьадзитӏ. Ауаъа дангӏайх асхъан марамыз асабигӏзарта апны ауи йапщылата аконкурс йгӏалырбаз лынхаща шаъугьи хӏапшныс ахъазла семинар акӏвхӏыршатӏ, круглый стол акӏвхӏыршатӏ. Ауаъа асабигӏзартаква хӏрайон ауацӏа акӏвымкӏвагьи ареспублика шабгу абаза кытква йтагылакву асабигӏзартаква рынхагӏвчва хӏызгӏайын, ауатгьи, сиздырума, Абаза район йхӏчпауа, йхӏхауа, бзирата йхӏыму гӏадхӏырбатӏ. Ауи асеминар йапщылан абаза бызшва шхӏхчуш, асабигӏзарта апны уалагата хӏсабиква хӏшрыдынхалуаш. Швабыжта йджьащахъвата йакӏвшатӏ ауигьи. Хӏсабичкӏвынква йчважвитӏ абазала. Хӏапхъагылагьи йхӏчпуш алыхӏхтӏ, уыста йхӏыму, уыста йхӏпыру алыхӏхтӏ. Хӏынхащагьи ашӏахӏрысуашым, ауи хӏадынхалуаштӏ. Асквш педагога и наставника алгазтӏхӏва хӏынхара ауылагьи ашӏахӏрысуам, йанакӏвызлакӏгьи хӏсабиква рдырраква рыцӏа йшцӏолахуш ацӏыхъва хӏтагылапӏта хӏынхара гьашӏахӏрысуам. Псыжвкыт амаджгьыт апны Къвыръан апхьарала анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Къвыръан апхьарала анкъвакъвра йгӏалалыз дасузлагьи амсылманква йрызлъапӏу агӏвыра апшдзара, абыжьгаща цӏола гӏадырбара ртахъын. Ари йапшу анкъвакъвраква ракӏвыршара лъаханкӏ цӏитӏта цӏас пшдзата йалтӏ. Сынчӏва Къвыръан апхьарала анкъвакъвра Абу Хӏаниф йыхьыз нкъвызгауа Черкесск йтагылу аислам институт йапхъахуз аректор Бастанов Исмаил-хӏаджь йхъмаштылра йазынархан. Анкъвакъвра гӏахъитӏуата Лагъь Кавказ амсылманква ркоординация совет апредседатель, Къарча-Черкес Республика амуфтий Бердиев Исмаил-хӏаджьи йгӏалайкӏгӏатӏ Акъвыръан тамамта узапхьарныс, йгӏаугвынгӏвырныс амагӏны шдуу. Это праздник для мусульман. Уахьчӏва амш амсылманква зымгӏва хӏыхъаз гвыргъьахъвта йспхьадзитӏ. Йауа ухӏварыквын, Акъвыръан апхьара швабыж гвлахӏара ду алапӏ. Зымгӏва рацкӏыс йагъьта йгӏапхьаквауа апхъагылара зчвхауа асогӏаквагьи рыртитӏ. Рыцӏа йсогӏа тлапӏу хӏаджьчпара ацара акӏвпӏ. Тем людям, которые победили, это поездка в хадж. Йащтагӏайуата Бердиев Исмаил-хӏаджь Къарча къала аимам Урусов Ахмат-хӏаджьы Къарча-Черкес Республикала амсылманква рунашвахъцӏарта ахьызла амедаль йквнайыргатӏ. Анкъвакъвыгӏвчва рныбыжьла хвгвыпкӏта йалыхын. Ауат ракӏвымкӏвагьи Акъвыръан апхьара йазъазу, аислам дин йъазырбжьауа айпшым апхьартаква дырра гӏацӏызгакваз гвып кӏьыдата йанкъвакъвуан. Бзита йзапхьауа, йгӏазгвынгӏвуа, ахабзаква зырхъйауа йакӏвпӏ апхъагылара зчвхуш хӏва йгӏалыркӏгӏун анкъвакъвра адгалагӏвчва. Уахьчӏва ари апшу анкъвакъвра Къвыръанла ари хӏрайон апны, Абаза район апны, Псыж кыта маджгыт ду апны йакӏвдыршитӏта, швабыжта йгвыргъьахъвыпӏ, швабыжта йдахӏвра дупӏ ари акытлагӏвчва зымгӏва хӏыхъазлагьи, арайон зымгӏва хӏыхъазлагьи. Йауа ухӏварыквын, ауи апш лшара уахьчӏва йхӏымапӏ, ауи апшу конкурс ду, республика конкурс ду уахьчӏва хӏмаджгыт апны йакӏвхӏыршарныс. Швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, йалахӏ, хӏуагӏахъаква рпны амамыр, абабара щардата йалахӏ йчпа. Ари апшу анкъвакъвраква швабыжта ауагӏа йабанарбитӏ, йабанардыритӏ, Акъвыръанла ргӏальма рдырраква швабыжта йщтӏнахитӏ. Уахьчӏва швабыжта хӏайгвыргъьитӏ ари апшу йгӏахӏквнадыргаз, йапхъахауата, зынгьи угьазымхъвыцуашызтӏ ари апш анкъвакъвра ду араъа йакӏвхӏыршушта. Уахьчӏва ауи йгӏахӏылшауа ахъаз швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Ари апшу агвыргъьахъвква йалахӏ йанакӏвызлакӏгьи щардата йчпа, швабыжта хӏгвыргъьитӏ уахьчӏва ари апшу гӏакӏвдыршауа ахъазла. Тамбиев Фейсал дхвыцищтара далаган Къвыръан дапхьитӏ. Ауи хъвдаквцӏара ду азйымата ари анкъвакъвра тшазирахӏазыртӏ. Йгӏапсарагьи ахъазгӏваца йгьымдзтӏ, бзита тшгӏайырбатӏ. Ахӏбачвагьи рыцӏа йчкӏвынквугьи джьгарта Къвыръан апхьарала анкъвакъвра йгӏалалтӏ. Йауа ухӏварыквын, амсылманква рыхъаз йтлапӏу агӏвыра Акъвыръан рбзазара апны гыларта ду акӏитӏ. Йалахӏ, бзила, гвыргъьахъвыла абар йхъыртӏатӏ амаджгыт ду, амаджгыт апны. Йалахӏ, щарда йапхьауа, щардан йызбуш, щардан йцӏуаш, дзачӏвызлакӏгьи амсамыл Аллахӏ рыуа йчӏвыргӏатӏ. Апхъагылара рчвхатӏ Тамбиев Малик, Караев Азамат йгьи Байрамукъва Ислам. Ауат ракӏвпӏ хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йцхърагӏарала хӏаджьчпара йцарныс лшара зауз. Ужвыгьи зыхьыз гӏалыркӏгӏаз анкъвакъвыгӏвчва ахъмаштылга согӏаква рырттӏ. Темыр Альбина, Лепшоков Алихан, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лайло анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал атшвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 5 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара ц градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 3 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ.